Agora iha ne'e mós husu atu saida, ministru atu esplika took ba públiku kona-ba 10.000 ne'ebé maka agora daudaun atu pagamentu hala'o iha tinan ida-ne'e. Oh, iha fulan ida-ne'e, la'ós tinan ida-ne'e, fulan ida-ne'e. Primeiru, liafuan ida naran la, ita la ko'alia kona-ba vulnerabilidade em geral ba povu tomak. Mas ita ko'alia kona-ba liafuan ida sobrevivénsia. Ne'ebé maluk sira barak, ema mesak eskola portugés de'it hatene. Liafuan ida sobrevivénsia ne'e só bele aplika ba faluk ho oan-kiak. La aplika ba inan-aman, maun-alin ne'e la iha. Tanba ne'e, liafuan ne'e labele aplika. Tanba ne'e maka, mezmu hanesan ne'e, ita labele minimiza, labele nega tiha de'it ida-ne'e, tanba se ne'e realidade ida. Entaun, bazeia ba artigu 39, artigu 39, ne'ebá, Estatutu Kombatente ne'e husu atu públiku bele lee ida-ne'e. Nia fó dalan ba governu atu haree mekanizmu ida ne'ebé mak bele korresponde ba situasaun ne'e rasik. Tanba sobrevivénsia labele. Sobrevivénsia ne'e ema aplika husi la'en ida kuandu mate, sobrevivénsia ne'e aplika ba faluk ho oan-kiak. Ou se inan ida ho aman, ou saida, inan ida ho aman ida mate tiha, oan ne'e kiak. Ne'ebé aplika sobrevivénsia ne'e ba oan ne'e. Mas liafuan sobrevivénsia ne'e ita aplika fali ba nia aman, ba nia maun, nia alin ne'e, ha'u hanoin ne'e, liafuan ne'e. Karik liafuan ne'e sei iha lei, letra da lei ne'e mak liafuan ida-ne'e la temi ne'e kestaun seluk. Mas kuandu temi liafuan sobrevivénsia ne'e mak ne'e problema. Entaun, tanba ita haree katak iha situasaun ne'e, ita-nia ema sira, ita-nia maluk sira mate. Loos duni hotu-hotu mate ba ukun rasik an, i razaun ida-ne'e mak ita haree mekanizmu seluk, i mekanizmu seluk ida-ne'e maka ita tau, hasai dekretu-lei ida ne'ebé hodi atribui finanseiru úniku, ne'ebé mak sei selu mós iha fulan Dezembru nia laran, ho montante 1.000 dólar, oh, 1.000 dólar, deskulpa, 10.000, ba kada ema ida. Pelumenus ida-ne'e mak ita aplika.